Elkawo siam tangibo ini siam kuri hai. Elkawo emile video tombo emile video kuri hai. Tamati prashauni asuk binman kak yang kha. Tini thapni bagma andani mokhop jangnai kilatu lailak para thangmani rasta. Dirgodin eltoino lailak borok lai chui tangun jorawo. Watu phayu thangu mahai khlaibino taklai bosobo wati phayu mabai. Belai ke binman anjak lailak borok. Tamasuk cinti prashauni binman kayang kha. Tini elkawo siam mau sini khakjang ya hai. Elkawo sini emle mau sini khakjang ya hai. Tamo binman khati prashauni obai klaiwe lailak borok sungno sahor kha Facebook o phana upload khaidi hunai ba YouTube on upload khaidi hunai musu ya phana ma phunukha nai tongdi sini kok duma दुखी नहीं बा है के दे मजाना मकल मती मकल सुबाया है के दे मजाना मकल मती मकल सुबाया है के दे मजाना